Nazitsozingara. Nazitsozingara. Kwezi wazee wangu, kao itrendelwa ni mzee wangu, Alhaji Mohamed Abdourazak. Sha ngiyo wajibu, nivungue mzee wangu ikao, hena tasi ngasi pvwadzima, haurandazi, ze ndrongoo za mdji unu, ikao ngasi harumwa biro, ikao zitsanganyana, no mdjomba wangu mbaba Hadidja, Salim Abdourazak. Kwezi wanama, kwezi wadzadze wangu, kwezi mabani yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ya mdjole na ushukuru ya Mwenyezi Mungu. Nipveshe marahaba mdzadze wangu. Wakanika dzina lambwao Abdul Fattah Said. Eza pvili, nipveshe omdji wa Mndroni marahaba. Tsena wala wadungo urongoa wadjuwe ka ndo mdji wa Mndroni nda unu wapveshe marahaba. Parce que wanika dzina la pvili, député Fattah. Watsina omdji wa Mndroni, ndjadjoka député. Mana ngapvo wadjibu ya zao ka udo wanika udéputé, Mnyezi Mungu no mdji wa Mndroni. Nipveshe marahaba Al-Imam Azali. Uyanika dzina. She mana yanika dzina, ndipvo nalawa Moroni. Ngamvumbulwa sababu ndo mdji wa Moroni. Wandru wendji, ngapvo wadjisao, ngapvo wasoma, ngapvo wataalamu. Sha ngamshukuriyo Mnyezi Mungu, nimpveshe marahaba. Wendji wana wa hunu mdjini, wendji wana wahe Ngazidja. No Al-Imam Azali, ambe mndru lazima yende sehedji, Abdul Fattah Said. Ngamshukuriyo Mnyezi Mungu. Omdji unu eka kutsuwandza, yapvo wangamiya. Mndru yadjuwe ukaya, hena unikiwa, wasibabu ndo mdji, ngandzo wandzo mdji rangu. Utsidjipviya zize bo mwanadamu. Bari wono wendji wakana mali. Wono wendji wakana majumba hamwe ntsini. Makomersa wahu wala warumwa mdji unu. No pvo wakarumwa mdji unu, wadjibaliya hama stehi na ajabu. Kwadjadjibaliya bari wakana mali. Sha wadjibaliya ba wazalwa ni wandru. Wadjibaliya mana wahundru malezi. Kuna udjuwa udhwara wo mdji unu. Omdji ngodjo uhapviza. Zonesi ya pvanu wakati mwindji. Nare Muse Turuki. Adjwande hahaya. Ndarenge mufti adja naye Moroni. Karina uvumbwa na wasaya, wo nde mfano waho mdji unu. Sha hadja, hadja wandzo mdji. Hadungana ndenu wazee wako mdjini hunu. Hama stehi na ajabu na heka na ilmu. Utsiboro kubure bo mwanadamu bari uhundru poste. Sha tsoweza wadjabala ndo mdji. Yapvo izo nakandza niambiye wandru. Eka leo uparwa bo mwanadamu. Tsi ndepvo uka ngauna doctorat. Ndepvo ko mdji wamba kaye mndru ndawe. Eka uparwa bo mwanadamu. Tsi ndepvo eka ngauna suruwaya. Sha omdji wa Mndroni wamba ndawe. Eka leo ngandzo wime ula udhwara wo mdji. Apvo wangamiya bo mwanadamu. Ngamwandzo nirongoze wanama. Na upvesha marahaba mwanama Swabri. Azitekeleza ndono ndo magudju. Pvanu yanu malezi. Ne namna ya ukayo wa ubinadamu. Ne namna ya ukaya dawe na wananya. Ngo mfano mdzima mwanama Ali Swabri yazonesa. Tsi shida mi naye Marseille. Tsika troisième. Tsika na bourse ikao tsika ulipvwa 1500 francs. Pvanu ngapvo djifahari yo, rimrende hindru, yandrenda hindru Mnyezi Mungu. Tsandiso uza pauni, tsikana maha 17. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Yapvo, zinu tsi ndeza djo nibabaisa. Eza nibabaisa ndo mdji wa Mroni. Eza nibabaisa nde namna mdji uliyo leo. Nidje tole no mdji wahangu. Hasibabu ndepvo wanandzao. Nandzo mdji wahangu. Hasibabu ndepvo mnandzao. Ndjadjodjuwa ukaya mimi, kasi ndepvo mwanihimiliya. Yapvo yo ngiyo na tafsiri nambiye wala. Ya ukaya, eka ngwandzo no mdji, handzo mdji. Eka ngwandzo no mdji, handzo binadamu. Eka ngwandzo no mdji, henda ha mastehi. Utsiboroki bo mwanadamu. Bo mwiso ba futa 5, ya metra 5. Wendji waripva dingo. Si ngasi pvanu ngaridjo roha maudu. Yapvo izo nakandza nambe pvanu leo. Ngalondoha mavoti. Ngamdjo enda na urehemu almarhum Abasi Djusu. Wakati akaonda mweze mbwana, daina marehemu Taki hadja Paris, Bercy. Hadja kafanya bundjulio. Tsimusa mze wangu Abasi, ngapvo ndrongo ntsozelewa pvanu uneleze. Dje djana mwanadamu wola, kadjakana hazi tsotsi hutula ha kufuru. No utomo wa manani, tsidja tsimdunga udauna yo ubavuni. Hanambia ukaya bo Fata nga umotro mtiti harumwa siasa. Yandui waho mdru kana yo ubavuni. Yado umonando, yekoza kana ushinda urende ndrongo, eka iri mwaho, yake pvala, yado uona yedjibiwa. Wodi antia masiasa handani, tsimwishiliya. Nipveshe marahaba almarhum Mdadabi. Hauka 2002, wakati yadja Farantsa, yadja amba uka ngondo hamweze vote, na yafanya parti ambao ushawiri. Tsipviri tsimdungu. Tsi ya ndrongo zindji. Tsidjuwa ukaya almarhum Mdadabi hafanya entreprise ikao nge fayi yontsi. Tsiba wanadamu mada wanu nge lazimu riwadunge. Tsidjuha, tsirenga mvio. Tsidja pvanu rende ze mbio, rishindwa rika uhareza tu pvapvo. Izo tarehi, nandzo ne mbio ndutsa wala, warenge mifano yaho wandru wanu. Nene na upvesha marahaba, sha ndja mwishiliya. Nde mwana mamu wangu, Hassan El Barwan. 2009, wakati wanama, wadjuwa wadja wanitsaha nende député. Ahmed Hassan El Barwan, ne mwanama Elamine Said Hassan. Ikao sika udwanda mi naye, ikao parisana Dubai, repartage chambre ndzima. Elamine hanambia hindri. Amba bo Fata, baki pvanu uliyo, ufanye maesha yaho. Bo Fata, walisa commerce nyumeni, baki, rantsi mafitsa politiki. Ndja mwishiliya. Barwan, hanipara. Amba bo Fata, tsalisa politiki, rangu wakati nakana 20 ans. Ngonioneza nihundra leo bo Fata. Ze mali zangu zende hasibabu politiki. Eshangu shende hasibabu politiki. Kuka radhi ba wandisa nyumeni warantsi politiki inu. Sha ndrongo Mnyezi Mngu yazandzia mdru kadjuredjei dingoni. Mnyezi Mngu handzia, ya uka mdjoka uka député. Mnyezi Mngu hadjaaliya kuwa Moroni wamba ukaya ye mdru ndawe tsende. Yapvo izo nakandza na bendi. Na wakati na isema dangu, sababu kontsi bwedju. Wanu wadjuzisa ondziani, wanambia bo Fata urende kutsurongowa. Kamdjanike nafasi ya urongowa. Mana djana, nili mwamba nde narongowe mnika wakala na mrongoleni. Leo ntsina wakala. Sha inu tabiri nde yadja leo. Mana Mnyezi Mngu yeka fanya ndrongo bure. Zambisha pvanu no wana mama conseillers 35. Mnyezi Mngu handjusa. Ndjakana wenda, eshahidi wangu, mbaba Hadidja nge pvanu. Na rizambe nono nono wazidjuwe. Sangwane nde député, mongoni mwawo wazee wa haraya, Fatau katswenda député. Mze wangu nge pvanu mbaba Hadidja. Amba bo Fata bakia pvo uliyo, utsidjite mashakani. E place inu uliyo, mbaba Hadidja nge yapvo. Amba bo Fata, kayiri hadjidéplacé waye mbaba Hadidja. Ende one mdru yaka lazimu yake pvanu yarongowe pvanu leo. Yo amba docteur Uledi. Ziwatswidi ya tofaume nike mairie, ikao ndiyo mdji, ikao ngwandzo ritsanganyihane, wafanyishihe rassemblement. Ramba ngaritsendeza o docteur Uledi. Hadjo mwisizoni, hamba katsuhenda. Ridjali untsanya, si wananya, 35. Wakati udja, wawaniliya o mdji wa Mroni unu. Wakati udja, wa ukaya, hena ulona fikira, hena ulona ndazi, hena ulona nvu yatapiliye. Yaka usongeza mimi nidjuwe na mbe mondo pvanu indri. Ndizo naone mwanama Elamine Said Hassani hazifanya Mitsamihuli. Tsimwambia izo ufanya Mitsamihuli bo Elamine, tsina ushinda nizifanye Moroni. Kayiri nende mairie. Mana Mitsamihuli, yo namna indrwadjina. Ompango ufanya Mitsamihuli, mnandzani ufanye Moroni, karina ushinda rifanye heliyo. Karadhi, bo Elamine, isa nende mairie, ndesa ndjo ushinda ni uwaswili, ridje ridjuse ntsi inu suwa ile kamwe wapvendze. Tsindjo ndziani le mimi mwana mabasi, no mama conseiller. Ramba narudjuwe di wosi bo wakati udja. Wamzidjuwao. Watolwa mifano pvanu. Wadjoka uruni komeri ndani. Tsi mdru mbadjini. Mnyezi Mungu nanyi. Wasi nanyi karina undro meri. Nimwambieni pvanu ka inu shughuli nkuu. Tsena mwambioni inu shughuli nkuu. Ha wakati ikao harumwa shughuli, wandru udja warinda hazi, ngurenda tsasi pvanu sontsi pia ngariraondri hazi. Shughuli yohandza mapesa. Wandru udja ukane mapesa, sheka kamdjadja mwe shughuli, so mwe shughuli yo irisa, kapvadja katamba mndru. Shughuli yohandza wandru washe wapviye shahula, tsa wanu wadja pvanu. Sheke shahula kadjapviwa, ayi bo, bade shughuli yo ikana ndzaya. Shughuli yohandza ndazi na fikira. Ngurenda nganyi pvanu ye ndazi ne fikira, we, e shughuli ngedjo kiri. Kamwe wapvendze. Izo nakandza nimwambieni pvanu. Ridja pvanu ridje rombe dua, Mnyezi Mungu yadjaaliye riwaswilisha pvo nandzo rikao nda pvo nandzo rende. No ndeze ndjema zaho mdji unu. E mwezi 23 raifariki. Zamba pvanu, ndjadjo ndjiye miva ikao ndo wanama wandjiya, mana wasa warongowa. Ngasina ndrongo ndzima, tsa inu, ikazwa pvala. Moroni pour tous. Nde Moroni ya wandru pia. Mwone mwana kausoma pvanu. Ulala Sahara, yo kantsi Sahara. Mwana some Kur'ani pvanu, ule ukansi ya mumraya wa Sahara. E mwana wa Twahiri akahamba, ola Fata wa mdjulia dahu, e pvanu ndizo. Ngandzo udjuwe namna mdji uliyo, ngwambe ka wandzo utrende mdji. Ide lazimu. Kena ukiri ulalo dahoni, ma uleta sile idja, mi nde nandzo nende omeri, yo ke kiri. Ho tsimlifu wa Moroni, tsena mzambo pvanu. Wanu wazitekeleza sha mzambo. Karisina mahala na sure mumwangu. Eze voti zahe mfumbili zipvire ya uhaki. Nimwambieni. Mnyezi Mungu yo ufanya izo yazionao maswilaha. Kapvatsi utso udjuwa ya disi. Ikao ndeya mapepe 2006, ikao akaushangiriwa na mndru yakana mapesa. Al-Imam Azali yakana uzamba. Eka ula mndru utso urenga voti, hadjo kazirenge na mapepe. Hende hashindwa na pvwakana ezi e madéputé. Hende hashindwa hamo gouverneur na pvwakana ezi. Hende hashindwa raisi na pvwakana ezi. 2016. Kapvatsi hakana mali hunu ya isambaza dja Mamadu. Hakana ministre, aba sila hadili yakaondesa ze voti. Yema na sumbe ngaya mnika hindri. Amtirahi. Nimwambieni pvanu ukaya. Ndrongoo tsi mapesa. Emana wandru wala watsupvira. Ndepvo mwayima pvanu mwamba ukaya kana upvira. Yapvo mfumbili yeka Mngu apvendze. Mnyezi Mungu adjo ruhana na Mungu. Insha Allah. Efariki ngiyo ndzima. Na pvadjao mena sizi ndji mi ntsuzitsaha. Wala mi ntsutsaha eza rendwa pvanu. Na mwambioni izo ndjoka urenda maudu. Eza nihantsi pvanu, ola sisi ola kadjaheza. Eza nihantsi pvanu, ndami no wanama wanu, ndizo ndjoka urenda emeri ya maudu. Zambe shazi. Maudu wa Moroni wadjihisi kapvadja wana wa Moroni, wafikiri omdji wa Moroni. Ngamwono na mfanikio wanama ikao tsi waono leo wontsi pia. Ngamwambioni pvanu. No ndo wanama, walawa harumwa ezisiwa zindru djina, no wanama ikao, kwadjalawa Ngazidja, sha ngamina tawa hangu yadja pvala, ikao yo voti pvanu mbushi wambwao Patrick, nge pvala, wadjihisi kapvanu wawa pvanu. Sambi wanama, wakati na kamanga ne wadjiri nyumba, ngamwaredjezizo pvanu, mwishiye nyontsi pia. Ne wadjiri nyumba, munikiwa contrat ya location, durée indéterminée, ukadji udumizi wadjao. Leo ngaronao wananyasi wendji wa Ndzuwani watambihao. Ngilazimu wenyeze place ili hadisi, sha iyo ufanywa la mairie. Kena ukiri mwanama Mndzuwani, mwanama Mmwali, hau Mngazidja ukawo ye Mfumbuni, hau ye Mwamahame, yadja wadjiri place Moroni, ye ntsopvila mbo kadjwa wende zaho. Wotsi ubinadamu. Ngilazimu rone namna ya ukaya rihadisi na sino wenyeze place. Yo ulona ye place, yasane yaelewe ukaya emwananyasi ulona le brouette, ulo pvo shindoni, hata toka bunde faida ya lele e famille, sha pvwena na tabu tsena za utowa ze 10 000 au ze 15 000 za ulipve place. Sha ile weke contrat ifanyisha entre mairie ne mwenye nyumba nola. Ibi namna ustaarabu, zo karisutunga, zo zo fanyisha heli. Nonese na mfano pvanu, o maudu o mdji mdja mzidjuwe. Ula tsi ubinadamu. Pvanu swabu ya pvanu udzisashiya. Ngapvo ntseso, tsena mdjo zamba pvanu, noni ndje niziye ya. Katsina la pvanu tsena hadja, sha tsifanye mna nyumba ula luba ngoni msangani sibu watsi kauza chai na kafe. Wandru wadja na kola djuhamu, ola rende. Tsola Farantsa dja ketsi uba ngoni msangani ya lo uza chai. Wakandza ndo hiba. Sha kwadjaka udjuwa kodi ngoni. Tsina uvumbuwa za kodi ngoni. Sha ila nde sitara. Wasike wandru wadjo ukaya fata wadjuwa bure pvo tasika rutsudjuwa wendao. Sha ngaona za sasa maesha mndru azifanyao. Yapvo mfano nazo nonese pvanu wanama ikao ndo walo mwe shindo sha Mbwani. No walo Volovolo. No walo Dubai. Mnyezi Mungu ngudjo mba ya mzidi. E mwana Abdulkadir Yusuf Said. Woneso mfano, pvanu mdjini Mroni, leo Abdulkadir Abwe Bonzami, ye litre ya mafura yo uliziwa ha 550 francs. Yapvo ngutso riali 10. Sha ze riali 10 zikisha mana nguzo 600, ngudjuwe namna ujere. Mana kaka urenga zila riali 10 hali, kadjadjo wasuli pvala hali yo leo. Nimwambiyeni ukana, ye mairie rishindwa. E namna ya heza poto 10, na hezi hata 50. Leo karina ushinda na heza poto nne, tsanu. Radjusondwa na mabrouette lo pareni, rawahezo pvo dju ra libérer pare. Yo ketsutsaha ilmu yindji, ketsutsaha madoctorat. Sha ketsutsaha volonté na détermination. Yapvo, iyo nde mifano riyandzao, tsi lo nda pvala, ola yalipvisiwa. Ngamwambiyoni, siri, pvanu. Leo tsika uzungulia none wa fadhabu walio mirani unu piya. Ngapvo aibu. Wakona biya hadisi, wenda wahimiliwa, na pvala ngwalipvao patente, wahimiliwa ngwao wadolipva mapesa ya la mairie, yatsuparo ndjo mairie. Aibu, aibu. Wasonga kaya we mdjeni, na rimfufulie. Ze ndrongoo izo ngazidjofa, ola mairie iyo. Ngapvo djoka uadilifu, ngapvo djoka namna ya huruma, rihundru bahati ya mo mdji wa Mroni. Kawasina ma administrateur wayili, ikao kapvatsi ondro processus, esha si iyo. No mihidhwar, na mdjomba hatru Isiaka Abdourazak. Yo nde hazi yahao, karitsu profiter ilimu yahao. Na wo wadjo handza ye ilimu yahao wayitowe harumwa mdji. E mairie ya Maudu wadjo iruma ndaho. Ngaritsaho ma administrateur, walo na expérience, warinika expérience, ridunge namna ufanya ili ye ntsi yahatru, wo mdji wahatru, wende ndo. Tsena mndru atsidjilaumu, Maudu. Ngamumnikoni mfano, nde bureau ya Badjanani juzi, zo mbili. Juzi ye mwanama, almarhum, ikao Mwenyezi Mungu ngudjo mlaza mahala pvwema, Mahamudu Matwari havoti, omtsanganya. Eza djiri ndi, tsena mwambiyo wanama walo pvanu. Ye assistant nge pvala ngena ze liste. Hasomo, numéro 240. Eze madzina yanyu yasa votewa. Udjandza udo mtsana wambwa uvoti. Udjandza utre fidjo, urengwa ndo wafungwa. Mimi ngamdjwambia wandru pvanu apvasa. Eka wakati udja mfumbili, yo mbu kadji utra. Niwambie wanama ma MPV, ngariwadjuao wontsi pia, ndo wanama ma MPV, yaani, nde ma membres du bureau de vote. Wazingiza i Moroni, rangu Sahara, wenda Tamramba. Risa ridjitayarishe namna ya uka mweze voti zinu. Karitsu menace. Sha sisi wasi, wasi, wasi. Nanyi wanyi mlo pvanu. Wandru wa Badjanani, wahimilie bureau yahao. Wandru wa Mtsangani, wahimilie bureau yahao. Wa Sahara, wahimilie zahao. Zilimadju, wahimilie zahao. Yapvo mfule uhohwa. Nambe ukaya, hena MPV, udjofanya bêtise. Mana ngapvo mtsu waka urongoa amba ukaya, o mpira wahatru ngudjo isa pvo saa 10, wo ngwadjo andisa pvo saa 11. Pasua. Yo hanywa, yo hanywa. Shata mkode ngardo urema. Mimi zo ndjo mwambia. Tsena mzambo pvanu ntsu wa vumbua, ngamfanyo izo nafanya 2009. 2009 pvo nakavotewa, basi ye mwanama Ahmed Dini haka Sahara. Enda imisiziwa 1 million wakati huo. Hambia marehemu Mayobu nde yaka président. Hamba werenge mapesa yaho, kuna uwasulo hanyu. Mwandzo nambe wanama ma assesseurs. Tsena suswa nde ma assesseurs. Eno ndzo mapesa nadjani yone na tsirimenyeleze voti. Hena mwanama udjoka uka bureau, yande maesha ya wa Moroni, no wa Komori wontsi pia. Nde maesha yahatru, no wana hatru. Mbasikilani kwa zihu zitsanu, hangamiza ntsi. Na zife, ndrongoo za uhulwa. Ngamwambiyo wanama ikao ngwadjuka ukamwe ze bureau de vote. Mimi tsirenge ze hadhari nda mimi wanama hamo wahatru wadjuka ukamwe ze bureau de vote. Nilongozi wanama ma MBV, nde ma MBV hususwani. Kapvatsi za ukana ritimiye wola, ritimiye wola. Eni wadjo voti nde mbapvi wa voti ba ike kume. Niwambiye ukaya wa unlo nao. Ndjaba ngwadjuka umenya ze bureau. Sha zila watsitante ngwadjuka uhula mndru. Mana ngapvo zidjo udjira mwe bureau rangu ngerudwa mahadisi. Ba mi ne mwana ma Abasi Lahabi, rikao CENI leo ndo CENI. Ngamumnikoni mtsikane hata harara. E président wa CENI, hanambia kaba nungo ni menace. Mandjaja nu menace. Tsidja nuwambia za kweli. Sababu pvanu izo konambia, mi tsizishiya, mi tsona ndrabo. We mndru wasoma rusi. Basi mndru wasoma rusi, ze ndrabo zazo zindjane ze kweli. Tsimwambia leo, ngodjuo amdjuo hanyu, ngamdjuo wana haho. E maesha yao wa Komori, yatsipvira mawidzi. Haki, haki. Juzi, zandziwa Mwali wa Twani, ngarudo wa mavoti za amani, ngarudo wa mavoti za mabadilio, ngarudo wa mavoti za ufaniki, ndrongoo ndjema za ntsi, na pvapvasa narantsiwa, hena mwanadamu enda vote namna yahe. Nirongoze wanama walo makandida badi waili, wa ntsu watsasha ntsu wavumbua. Ndo wane. Na pvo wane wadisa hata 4. Esakine sisi ntsu andza niwadjuwa. Niwambie ukaya, ena mndru narenge ze dhwamana zahahe 2000. Yanu tsi maesha ya mdzima, sha yanu maesha yahatru sontsi pia. E mndru nawake itifaki, nawake itifaki pvwadzima. Mi tsambia, wandru tsao leo pvanu tasi. Sababu eka mwono mwarivoti, mripve dingo, mtsirivoti. Na mrivoti, ridje rike pvwadzima rirume omdji wa Moroni unu. Suditsi kaza, no wandru leo, pvo tasi. Eka kamtsuwandze maendeleo yaho mdji unu, apvo namvote 5 ne 6. Subhanallah. Eka wandzo redjei pvala pvapvo, namvoti ye 5 ye 6. Yo nkodo, nkodo. Eka ngamwandzao, wandru tsa wado djagala no djizinisa, namvote 5 ne 6. Subhanallah. Sha eka ngamwandzao maendeleo, yapvo nde nambari numéro 3. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngapvo twamaya na mapvu twamaya. Nyi nde mdjuwao. Apvo tsika zapvo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngunandze waswili. Sha ze projet zao zike dje za Sambi bangono pvanu yarudi.